Чӑваш Енӗн хӳтӗлев чиккисем тылри паттӑрлӑх ятпа Чӑваш наци музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Ӑна Сӑр тата Хусан чиккисене тунӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вӑл ҫулталӑк вӗҫӗчченех ӗҫлӗ. Тӑшман Чӑваш Ене ҫитмен пулин те пирӗн халӑх историйӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ҫынсен нуши-терчӗпе те, куҫҫулӗпе те, тарӗпе те, юнӗпе те тулнӑ истори кун-ҫулӗ. Чӑваш наци музейӗнче уҫӑлнӑ тылри паттӑрсене халалланӑ курав килен-каяна вӑл вӑхӑтри пурнӑҫпа тӗплӗн паллаштарать. Выставка курма питӗ кӑмӑллӑ, хумхантарать чуна. Мӗншӗн тесессӗн ҫав вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пирӗн вот аннесем, аттесем, кукамайсем, аппасем мӗнле пысӑк ӗҫ тунӑ. Ҫав шартлама сивӗре 41 градусра вӗсем ҫавӑн пек пысӑк ӗҫ тунӑ. 5 миллион кубометр ҫӗр кӑларнӑ. Шутласа пӑхсассӑн вӑл вӗт паянхи пек экскаваторсемпе чавни пулман. Ӑна веҫ ҫав киркка лопатӑсемпе чавнӑ. Турттарасса лашасемпе турттарса кайнӑ. Ҫак выставка уҫни вӑл питӗ кирлӗ, питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫав паттӑрла ӗҫсене тунине пирӗн манма юрамасть. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев куравпа паллашнӑ хыҫҫӑн хӳтӗлев чиккисем ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене нихӑҫан манмалла мар, вӗсен ӗҫне асра тытмалла терӗ вӑл. Ҫав тери тӗлӗнмелле кӑсӑклӑ выставка. Пӑхмалли, пӗлмелли, ҫӗнни ҫав тери нумай. Мана уйрӑмах фойери ҫынсем килӗшрӗҫ. Вӗсем тӗлӗнмелле интереслӗ тумтирпе, ун ҫинчен тата пӗлмелли нумай. Ҫавӑнпа та эпир экскурсовода итлеме хаваслансах тулли кӑмӑлпа итлеме хатӗр. Кун пек выставкӑсем пулни вӑл ҫав тери пысӑк ӗҫ ачасемшӗн те, ҫитӗннисемшӗн те. Куравра республикӑри патшалӑх архивӗнчи документсемпе, сӑн ӳкерчӗксемпе, аса илӳсемпе, ӗҫ хатӗрӗсемпе, тумтирӗпе паллашма пулать. Кӑмӑл пуррисем ҫӗрпӳрте те, окопсене те кӗрсе тухма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Александр Отяков.